Ertuğrul! Sesin her yerde yankılanır Tuğtek. Bu kadar böğürme. Boğazın yıpranır. Uyan. Selcan her şeyi biliyor abi. Duru'yu öldürdüğünü de mi? Bilmiyorum. Lakin bu işin peşini bırakmayacaktır. Obanın dışında Ertuğrul, içinde de Selcan. Dişli rakiplerimiz vardır. Halime ve Deli Demir'i unutma. İnşallah Tuğtekin Ertuğrul'un canını almıştır. Artık ona tahammülüm kalmadı abi. Sürekli karısının ölümünden kendini suçlar. Bitmek bilmeyen bir vicdan azabı. Her gün ağlayıp sızlamalar. Nefessiz kalıp inlemeler. Gece gündüz. Cehennem azabı yaşatır döşeğinde, otağında, her yerde bana abi. Artık sabrım kalmamıştır. Sabırlı ol Aytol'un. Hele bir gün doğduyla kızımı evlendirelim. Hele ipleri elimize bir alalım. Az sabret hele. Her gün verdiğin kudret şurubu kalbine de nefesine de hükmeder. Bir gün bir damla fazla koyacağım, bu iş burada bitecek. Sonra önümüzde kimse duramayacak abi. Aramızda bir hain var, doğru. Lakin o ben değilim. O başından beri senin Alp'in koca var. O hain